Hi guys! For today's mini vlog ay rugya kami sa may Aklan. So, naghalin kami sa Kalibo. So, pasensyahi niyo lang, no? Ga-Tagalog, ga-English ako, nagakaray-a ako kay do dyan ako kara komportable. But then, rugya kami sa may Aklan, kag mabalik kami sa Antique. So, mahapit kami anay sa may Malumpati kay imaw ko akon nga brother kag ang akon nga sister-in-law. Kag gaeagaw-eagaw kami rugya sa Aklan, no, kay halin sila sa Manila. So, gusto ko lang i-share kaninyo ang dalan, no. Dya, correct me if I'm wrong, nakabutang dya sa Google Map. Sa Google Map, siyempre, dya lang ako kara naga-ano, no, dya lang kami kara nagaasa kay Google. So, sa location, nakabutang rugya Tangalan, Panayakan Road. Correct me if I'm wrong, pero amo ra dya nakabutang rugya. So, nanamian gid kami kang ano, no, kang dalan nga dya. Duro puno, shady tanan, kag medyo sigsag lang man. Gamay lang mga sigsag. Pero, gusto ko lang i-share kasi nadumduman ko kauna, way back 10 years ago, more than or almost 10 years rin nga wara ako nakaagi sa dalan nga dya. So, gina-imagine ko ang kauna pa nga dalan, kang nagaobra ako sa Manila, nagapabalik-balik ako sa Manila. So, ang sakyan niyo kauna Dimple Star. Roro lang. So, amo dyang dalan ginaagyan namon. And that time, medyo lubak-lubak pa dya, no? Daw hindi siya manami nga dalan. Kag kadalasan, nagaagi pa kara rugya ang Dimple Star, I think gabii or madaling araw. So, medyo dulom tana. So, kauna, di ba, mag-agi dyang Dimple Star kara sunod-sunod ra, mong do mga anom, pito ka Dimple Star maagi rugya. Kaya amo ra nga kauna do maghambal nga gabii gani mag-agi rugya, do kakarulbaan tana kasi siyempre, danto bala, wa't mga pamalay, tapos dulom pa, kung magub-an ka bi, no, or somewhat may disgrasya nga matabo, medyo buhay ang ano, ang pag-rescue. So, kauna kung mag-agi ka rugya, perti pakalba mo, no? Nakalbaan ka, but then, kadya, grabe, nami run ang dalan, no? Kag ang imagination niyo kauna ko, ay, iba run galing dalan rugya. So, kagabii, nag-agi kami rugya. Actually, dulom. So, hambae ko kay RJ, kung hinay-hinay lang gawa, kay di pa naton sinado ang dalan, kay kadya lang ulit kita nakabalik rugya, no? But then, wow, kadya nga aga, magko-videohan ko gid kay nami ang dalan, as in, nag-enjoy kami. Kag, of course, kung gusto niyo mag-road trip, nagmotor, no? Nami gid rugya. But, syempre, extra careful lang gid. Drive safely kay, syempre, ang tanan man medyo sigsag, kag nakabutang dyan yellow lane. So, kung pwede pa lang hindi kita magsagi ka-overtake. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Nag-enjoy gid kami. Bye!